Halo guys, welcome to my channel. Oke guys, di video kali ini aku mau ngeprank si Sulas lagi guys, karena kemarin dia sudah ngeprank aku. Sekarang aku mau balas dendam, ngeprank dia lagi guys. Aku ngeprank batuk dan muntah berdarah nih guys. Sebelum aku ngeprank, aku pura-pura ngajak dia vlog buat video nih guys. Aslinya aku mau ngeprank dia nih guys. Pokoknya prank ini harus berhasil. Kalian harus dukung aku dengan cara subscribe, like, and comment, dan share di media sosial kalian. Nah, sebelum aku ngeprank, aku mau mandi, ganti baju dulu guys, sambil nunggu si Sulas datang guys. 2 hours later. Halo guys, welcome to my channel. Kembali lagi bersama GS Project. Oke, Sekarang kita mau mau ngevlog apa? nih guys ya, karena sekarang nih Sulas Sudah apa? sudah menerima gaji guys. Oh. Terima dana bos, gaji, sama arisan guys. Totalnya sekitar 3 juta lebih nih guys. Udah. Tadi dia udah traktir aku nih guys, udah beli mie sama pop nih guys, sama Apalagi ayo. sama teh pucuk, Sama nasi. Ya sekitaran harganya total kalau digabungin cuma 10.000 guys. Terima kasih ya sudah traktir. Aku Apa? bisa sulap loh. Sulap. Sulap apa? Oh, kamu giniin tangan kiri, Oh, kiri. gini dibuka gini. Kamu percaya nggak kalau aku bisa sulap, apapun yang kamu mau pasti aku bisa kabulin. Langsung ada di tangan gitu? Iya, langsung di tangan. Nggak percaya. Angkat. Kosong nggak ada apa-apa guys. Nah, gimana, saksikan terus ya guys, nonton video ini sampai habis. Awas bohong tapi ya. Oke, Oke. ntar aku sulap nih guys. Percaya nggak? Nggak percaya. Nah, kamu pikirkan satu yang kamu inginkan, pasti bakalan muncul nanti. Aku bakalan munculin. Apa? Pikirin. Jangan lama-lama. Berupa benda apa? Terserah mau mikir apa gitu. Oh gitu. Ya sudah. Hah? Sudah. Sudah? Udah ya? Saya nggak, kalau ntar ada di situ di tangan kamu sendiri. Nggak percaya. Nggak percaya? Ya. Saksikan terus guys, angkat dong biar bisa dilihat sama Angkat. kawan-kawan. Hitungnya, buka lebar-lebar. Tutup mata. Nggak usah. Nggak usah. Percaya nggak? Nggak percaya. Itu saya 1, 2, 3. Aku lagi kangen sama kamu. Iya sama kamu. Duhai sayangku, tiap hari ku menunggu. Halo guys, dia batuk. Dia lagi sakit sekarang ya, jadi bingung nih maklum. Nah, Ketemu lagi si. Kenapa? Udah. Kenapa? Kenapa? Selfie. Dilihat. bagaimana? Kenapa? Main ke dokter makanya ayo. Enggak, aku
baik-baik aja. Ke dokter. Ayo ke dokter. Astaga, santai. Makanya ayo ke dokter. Ayo makanya ke dokter. Kenapa? Enggak. Duduk. Kamu makanya ke dokter. Enggak benar, duduk. Nggak mau aku. Gimana? Ke dokter mah. Ya duduk. Nggak mau. Astaga. Mau ke dokter. Kenapa mu? Ya, Kenapa makanya? enggak, sayang, duduk dulu. Makanya ke dokter ayo. Jauh dokternya, sayang. Gedean ayo. Ayo, sayang, duduk dulu. Ke bidan ke sana itu. Ayo. Bentar dulu, aku kasih dulu ke belakang. Ayo makanya. Iya, kebelet dulu. Nggak mau ayo. Kemana? Ke dokter. Astaga, bentar aku baik-baik Ayo aja. makanya ayo. Ya duduk dulu. Nggak mau. Kasih dulu bentar. Dikira sewali nggak enak. Ya duduk duduk. Tunggu. Duduk. Mai tapi kalau nih HP tere. Pi kenapa? Hah? Kenapa? Kenapa kamu kayaknya ayo? Mai setelah ke dokter pala lo nih. Udah kita gini. Duh, keperai. Saudara guys. Duduk. Pi, setelah ke dokter. Ayo. Ayo. Bukan mimisan itu. Ayo makanya Pi. Ayo. Enggak apa-apa, baik-baik aja Pak. Beneran. Ayo. Kemana? Ke dokter. Astaga. Ayo. Hujan loh sayang. Bangun Pi, ayo. Paksa banget nih guys ke dokter. Mai itu. Mai. Ya duduk. Ntar mau aku ayo. Marah. Makanya ayo. Kenapa lu kamu sedih sekali? Mai itu. Nggak sedih guys. Ayo ke dokter makanya ayo. Ih, jangan nangis ya. Nggak boleh nangis, nggak boleh nangis. Ayo makanya. Ayo ke dokter. Ayo makanya ke dokter makanya. Enggak. Ayo, baik-baik. Enggak katanya. Apa sih? Si Mai aku ke dokter. Jauh loh. Biarin jangan minum bawa motor. Astaga. Ayo. Menghadap saya. Enggak sayang, enggak. Ayo, Bu. Apa sih? Nih guys, dia lagi sedih banget nih guys. Marah-marah Ayo, karena aku nggak ke makanya, dokter ayo. guys. Nggak malu loh di nonton sama teman-teman tuh. Pakai ngapain serius cari? Dia mau banting HP. Ayo. Enggak. Ayo. Cepat, Pian. Ke dokter, aku dulu ke dokter. Ngapain ke dokter? Ayo makanya. Aku baik-baik Cek itu, aja, Bu. main. Cek bangun makanya ayo. Ayo, makanya ayo. Ayo, makanya. Ayo. Tunggu dulu. Sakitnya. Ayo. Ayo makanya, Teh. Ayo bangun. Cepet.
Matiin air dulu. Matiin air dulu. Halo guys, Lembo ada dulu guys ya, karena ada keributan di sini. Kan aku. Makanya ayo. Matiin nanti terbanting waktu itu merah. Ayo, Pi. Udah makanya ayo, bangun. Ayo. Pi, ini suapnya. Naik terlalu. Nggak ada kepala. Itu kado. Jadi ayo. Oh, kayak gitu, Pi. Enggak mau. Pi. Pi. Ayo tolak. Nggak boleh kayak gitu, Pi. Panas ya, nggak suka aku saya cem. Nggak mau. Kena prank. Nggak suka aku. Kena prank ya guys. Awas. Nah, saya udah marah juga. Tadi sedih sekarang marah. Kena prank nih guys, berhasil gue guys. Awas, Pi. Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, and share di media sosial. Oke guys, thank you sudah nonton video ini sampai selesai. Sela dulu. Gimana perasaannya sayang? Nggak mau. Gimana? Nggak mau. Sela dulu sayang. Oke guys, dia sudah ngambek nih guys. Oke guys, thank you ya. Goodbye.